I'm cooking dinner. I'm cooking dinner. In Italian, sto cucinando la cena. Sto cucinando la cena. I'm cooking dinner. I'm cooking dinner. Sto cucinando la cena. Then, can you cut the vegetables? Can you cut the vegetables? In Italian, puoi tagliare le verdure? Puoi tagliare le verdure? Can you cut the vegetables? Then, add a little salt. As a little salt in Italian, aggiungi un po' di sale. Aggiungi un po' di sale. Add a little salt. Aggiungi un po' di sale. Then, mix the ingredients well. In Italian, mescola bene gli ingredienti. Mescola bene gli ingredienti. Mix the ingredients well. Then, the water is boiling. The water is boiling. In Italian, l'acqua sta bollendo. L'acqua sta bollendo. The water is boiling. Then, lower the flame. Lower the flame. In Italian, abbassa la fiamma. Abbassa la fiamma. Lower the flame. Then, preheat the oven to 180 degrees. In Italian, accendi il forno a 180 gradi. Means, preheat the oven to 180 degrees. Accendi il forno a 180 gradi. Then, don't forget the olive oil. In Italian, non dimenticare l'olio d'oliva. Non dimenticare l'olio d'oliva. Don't forget the olive oil. Then, did you wash the vegetables? Did you wash the vegetables? In Italian, hai lavato le verdure? Hai lavato le verdure? Did you wash the vegetables? Hai lavato le verdure? Then, the pasta is ready. The pasta is ready. In Italian, la pasta è pronta. La pasta è pronta. The pasta is ready. Then, you need to flip the meat. You need to flip the meat. In Italian, devi girare. Devi girare la carne. Devi girare la carne. You need to flip the meat. Devi girare la carne. Then, cut the onion into small pieces. Cut the onion into small pieces. In Italian, taglia la cipolla a pezzetti. Pezzetti. Okay? Taglia la cipolla a pezzetti. Then, add a little black pepper. In Italian, aggiungi un po' di pepe nero. Aggiungi un po' di pepe nero. Means, add a little black pepper. Then, the sauce need to cook for an hour. The sauce needs to cook for an hour. In Italian, il sugo deve cuocere per un'ora. Il sugo deve cuocere per un'ora. Then, cover the pot with the lid. Cover the pot with the lid. In Italian, copri la pentola con il coperchio. Coperchio. Copri la pentola con il coperchio. Cover the pot with the lid. Then, pour the milk into the bowl. Pour the milk into the bowl. In Italian, versa il latte nella ciotola. Versa il latte nella ciotola. Then, beat the eggs. Beat the eggs. In Italian, sbatti le uova. Sbatti le uova. Beat the eggs. Sbatti le uova. Then, grate the cheese. Grate the cheese. In Italian, grattugia. Grattugia il formaggio. Grattugia il formaggio. Grate the cheese. Then, don't burn the bread. Don't burn the bread. In Italian, non bruciare il pane. Non bruciare il pane. Don't burn the bread. Non bruciare il pane. Then, add a teaspoon of sugar. Add a teaspoon of sugar. In Italian, aggiungi
un cucchiaio di zucchero. Aggiungi un cucchiaio di zucchero. Then, the soup is too hot. The soup is too hot in Italian. La zuppa è troppo caldo. La zuppa è troppo caldo. The soup is too hot. La zuppa è troppo caldo. Then, test to see if it needs salt in Italian. Assaggia per vedere se manca il sale. Assaggia per vedere se manca il sale. Test to see if it needs salt. Assaggia per vedere se manca il sale. Then, cut the chicken into slices. Cut the chickens into slices in Italian. Taglia il pollo a fette. Taglia il pollo a fette. Cut the chicken into slices. Then, put the rice in the pot. Put the rice in the pot in Italian. Metti il riso nella pentola. Metti il riso nella pentola. Then, fry the potatoes until golden. Fry the potatoes until golden in Italian. Friggi le patate fino a doratura. Friggi le patate fino a doratura. Then, bake the pizza for 20 minutes. Bake the pizza for 20 minutes in Italian. Cuoci la pizza per 20 minuti. Cuoci la pizza per 20 minuti. Bake the pizza for 20 minutes. Then, did you add enough water? Did you add enough water in Italian? Hai messo abbastanza acqua? Hai messo abbastanza acqua means did you add enough water? Hai messo abbastanza acqua. Then stir the sauce from time to time. Stir the sauce from time to time in Italian. Mescola la salsa ogni tanto. Mescola la salsa ogni tanto means stir the sauce from time to time. Then the fish must be fresh. The fish must be fresh in Italian. Il pesce deve essere fresco. Il pesce deve essere fresco. The fish must be fresh. Il pesce deve essere fresco. Then, the cake is delicious. The cake is delicious in Italian. La torta è deliziosa. La torta è deliziosa. The cake is delicious. If you like this video, then don't forget to subscribe my channel.